Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve pa taw awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ January ha pa 6 nyi, shiˉ peuˬ 6 nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 41, ka naˉ 10. Taˇ kawˆ, awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh ponˬ la tuˬ yoˬ. Taˇ kawˆ, G'uiˬsha chehˇ-oˬ. Ponˬ laˬ ve Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ, December 21 nyi, 21 nyi, Christmas te taˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui hk'aw lo hk'aw lo taˆ-e ve, taˆ la ve teˇ yanˇ na mawˬ fiˆ ve, mawˬ fiˆ ve kaˇ yaꞈ k'aw, mawˬ fiˆ ve mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ ve k'oˆ ve chaw, aˬ miˍ baˇ kaꞈ g'uˇ suhˍ teˇ loꞈ-e kaꞈ nyi mawˬ maˇ g'a-o ve, chi pa taw teˇ taw teˇ taw k'o jehˇ leh yaꞈ k'aw chi heˆ-oˬ naˍ maˇ heˆ-oˬ naˍ hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ nyi ve, mawˬ fiˆ ve k'oˆ ve chaw a ciˉ kaꞈ maˇ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ k'aw cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve shiˍ-a ve, yaꞈ k'aw maˇ mawˬ yaꞈ k'aw cawˬ ve tehꞈ shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw a yehˇ yehˇ laˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ k'aw maˇ mawˬ k'ai chehˇ ve pa taw k'ai ve yaꞈ k'aw chi cawˇ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ yonˍ ve k'o, awˬ meuˇ meuˇ te laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˬ teˇ hpaˍ chiˇ-a ve peuˬ kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ, baˬ k'ai ve hk'aw lo a shu yawˇ yaꞈ k'aw htaꞈ mawˬ leh g'a k'awꞈ k'awꞈ la taˉ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw maˇ mawˬ kaꞈ yaꞈ k'aw cawˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ-a ve yoˬ. K'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw chi kaꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ yonˍ ve pa taw, yaꞈ k'aw hawˉ lo kaꞈ maˇ ce, mawˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ shawˉ-ehˍ k'awꞈ la g'a taˉ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawˬ fiˆ jaˇ leh teꞈ chiˉ kaꞈ nyi maˇ mawˬ g'a ve hk'e le ve awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Vuiˇ vuiˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ maˇ g'a. Awˬ paˇ lo ceh ngaˬ hui g'a nyi mawˬ htaˇ, ngaˬ hui mawˬ taˍ ve teˇ loˍ mawˬ kaꞈ teˇ loˍ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ mawˬ k'oˆ leh jehˇ-a maˇ hpehꞈ, jehˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ-oˬ. Teˇ loˍ mawˬ kaꞈ teˇ loˍ ngaˬ hui jiˆ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o mawˬ fiˆ ve chi ponˬ k'ai ve, ngaˬ hui dawˇ haˍ ve chi kaꞈ ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te k'o ponˬ k'ai ve, ponˬ laˬ ve 2020 hk'awꞈ, 21 hk'awꞈ, 22 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Covid a naˍ htaꞈ pa taw bon yehˬ teˇ hpaˍ g'a hoˆ ve, chi pa taw chaw teˇ hpaˍ hpawnˬ hpoˆ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ jehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, bon hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ tuˬ ve dawˇ nyi maˇ g'a-o ve, chaw taˇ hpoˆ k'oˆ ve law, chaw teˇ geh taˇ chehˇ k'oˆ ve law, hk'aˆ kaꞈ k'awꞈ dawˆ hoˆ-a ve law, chi pa taw bon lawˬ hkawˇ kaꞈ maˇ kaˇ leh a shu yaˇ hk'aw ceh chehˇ ve leh, hk'aˬ hk'e naˉ maˇ shiˍ shiˍ te leh, awˬ nyi awˬ haˉ maˇ chaweh g'a ponˬ k'ai taˍ ve hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ moˍ ehˉ teˇ hpaˍ k'o, hpu tanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shaw g'a ve pa taw kanˉ te k'ai maˇ g'a leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ caˇ jehˇ ve hk'e hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui tiˉ k'o G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon pa taw, aˬ htoꞈ ma te g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ cawˬ le k'oˆ ve htaꞈ g'a nyi Zoom hpaw ve hk'aw lo bon lawˬ ve, Zoom hpaw leh bon lawˬ ve k'o hk'a biˇ maˇ k'awꞈ loꞈ la law. Internet cawˬ sheˍ pa taw internet chi ve a k'awꞈ cuˇ leh online awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ hpaˍ te laˬ ve, bon hkawˇ maˍ ve teˇ hpaˍ te laˬ ve, lehˬ teˇ nyi teˇ nyi ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ te laˬ ve, teˇ shiˉ teˇ shiˉ bon lawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, bon yehˬ hk'aw chehˇ leh teˇ g'aˇ teˇ chehˇ leh bon maˍ leh a shu yawˇ aˉ hk'aw chehˇ leh hpaw na tcuh ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu tanˇ kaꞈ teˇ shiˉ le le shaw g'a ve pa taw, bon lawˬ tuˬ cawˬ ve kaꞈ mvuhˇ haw hk'aw ceh k'oˆ daꞈ leh bon lawˬ daꞈ ve pa taw, Covid hpehꞈ leh bon yehˬ hoˆ-a ve k'oˆ ve ceh yoˬ. Bon lawˬ ve leh bon hkawˇ na ve, hpu tanˇ taˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ hpaˍ maˇ jehˇ, ca taw haˍ kuiˬ maˇ cawˬ taˍ. Teꞈ chiˉ maˇ te leh jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, haˍ kuiˬ hk'a biˇ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a jehˇ tuˬ awˬ pon, maˇ g'a cheˆ k'ai tuˬ awˬ pon, a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Iˉsaˍyaˆ htaꞈ k'oˆ leh cuˇ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ, awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ k'awꞈ caˉ leh yuˬ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o, teˇ maˬ, taˇ kawˆ, nawˬ hui geh teˇ geh ngaˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ dawˇ nawˇ taꞈ. Maꞈ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ laˇ, g'a hpaw ve awˬ yanˇ laˇ, Covid hpehꞈ ve awˬ yanˇ laˇ, kawˆ jaˇ leh teˇ g'aˇ tiˉ g'a hpaw vaꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ laˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, taˇ kawˆ, ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha chehˇ laˇ k'o lehˬ, hpaw vaꞈ aꞈ kaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ. kawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a peu-eˬ ve, G'uiˬsha maˇ chehˇ laˇ k'o leh awˬ g'aˇ uiˍ kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 1 leh 10 awˬ hk'aw lo maꞈ moˍ maꞈ cuˇ chi awˬ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ g'aˇ-oˬ ve pa taw, Aiˬ venˇ k'oˆ ve chi venˇ yehˇ ca bawˆ-e k'o te maˇ lawꞈ tehꞈ k'oˆ leh, ca bawˆ-e ve teˇ yanˇ shu g'aꞈ bawˆ a laˇ ve, chaw kaꞈ 39 g'aˇ shu tiˇ pehˍ laˇ ve g'a hkanˍ ve, oˇ kawˆ jaˇ-oˬ. Htaꞈ ma pa taw kawˆ ve le. Shu g'aꞈ bawˆ laˇ ve pa taw kawˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ kawˆ jaˇ ve. Chi pa taw Yawˇshuˆ lehˬ bon a leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ leh bon lawˬ chehˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ bon a ve tiˉ taˇ te chehˇ. Chaw hk'a peuˬ haˉ kuˬ hpoˆ. A shu venˇbaˆ te ve haˆ caꞈ k'oˆ ve htaˇ, awˬ leh meuˇ htaˇ Aˍhkanˍ lehˬ G'uiˬsha taˇ yuˬ k'oˆ ve, shi maˇ k'oˆ, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yuˬ faˉ leh, yuˬ faˉ leh venˇbaˆ te ve pa taw maꞈ bawˆ kuiˬ lo sho-e ve, sho-e k'o chaw G'uiˬsha maˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ geh maˇ chehˇ pa taw g'a sho-e ve, chaw maˇ kaꞈ g'a sho-e ve, G'uiˬsha maˇ chehˇ laˇ k'o chaw maˇ kaꞈ sho-e ve, G'uiˬsha chehˇ k'o chaw chi maˇ heˆ kaꞈ g'aˇ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, Yawˇshuˆ chaw chi ma ma ca bawˆ-e kaꞈ shu g'aꞈ vaˇ piˇ-a leh g'a hk'aw hpawˇ k'awꞈ la ve, Giˇdoˍ co-e htaˇ k'o leh chaw chi maˇ heˆ chaw shehˆ a g'aˇ ceh te ca k'awꞈ bawˆ-e kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve pa taw g'aˇ ve, G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ. G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o awˬ g'aˇ uiˍ kaꞈ g'a shonˇ ve, G'uiˬsha chehˇ k'o awˬ g'aˇ chi g'eˇ kaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha chehˇ ve ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Ca pa taw G'uiˬsha maˇ chehˇ tuˬ awˬ pon k'o ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na k'oˆ leh G'uiˬsha maˇ chehˇ laˇ mehˍ, chaw maˇ kaꞈ a hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve k'o chaw chi maˇ heˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha chehˇ ve pa taw uiˍ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ ve, G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ tuˬ ve, G'uiˬsha chehˇ laˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ-a. G'uiˬsha ve ka tiꞈ taˇ kawˆ, ngaˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ-aw k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh g'aˇ va sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, suhˆ ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'ai kaꞈ ngaˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 23 awˬ tawehˉ awˬ hk'aw lo k'o, suhˆ ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ hk'aw g'a k'ai kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ, G'uiˬsha chehˇ ve, hk'aˬ k'ai kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve le. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve, ngaˬ hui nyi mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, kawˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˇ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ te luˬ maˇ g'a. Chi pa taw taˇ kawˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 91 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ lawˬ lawꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. 91 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 9 te leh 14 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o k'o, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve pa taw, dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ ve maˇ heˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htawˇ nawˬ ve yehˬ paˇ lo laˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ geh peu laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve hkui sheh haˉ pui shiˍ htaꞈ maˇ g'a heuˆ tuˬ, yawˇ hui lehˬ nawˬ htaꞈ chiˇ taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ haiˬ jaˇ ve laˇ caˬ shiˉ leh awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ nehˆ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ponˬ piˇ leh, ngaˬ htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw hk'aˬ hk'e k'oꞈ g'a k'ai le, hk'aˬ hk'e k'oꞈ g'a chehˇ le, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ, hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve chi daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, 2024 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ htaˇ taˇ kawˆ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ ve mehˍ. Hk'a tawˍ daꞈ tuˬ ve hk'a peu-eˬ tawˍ daꞈ hk'a te tuˬ cawˬ ve te, G'uiˬsha kawˆ leh te, G'uiˬsha g'aˇ va leh te, G'uiˬsha bon lawˬ leh te, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ le. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve ngaˬ hui nyi mawˬ maˇ g'a ve kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ htawˇ taˇ kawˆ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ a ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha hui heuˆ maˇ cawˬ le. Chaw yaˇ ve kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ G'uiˬsha hui maˇ cawˬ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve haiˬ ve awˬ ha hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ kaꞈ G'uiˬsha hui heuˆ maˇ cawˬ. Hk'a lehˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ ca tawˍ daꞈ e htaˇ, yawˇ ve hawˉ ma htaꞈ yawˇ g'aˇ va leh k'ai ve maˇ heˆ. Yawˇ g'aˇ va chehˇ ve yawˇ geh chehˇ taˍ ve G'uiˬsha, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ bvuhˬ maꞈ cuˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh G'uiˬsha yawˇ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve hawˉ ma ehˉ htaꞈ yuˬ leh Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ ve ngaˬ hui maˇ mawˬ kaꞈ jawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 6, 16, 17 awˬ hk'aw lo dawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo Eˇliˇshehˇ lehˬ, awˬ taꞈ pehˇ chehˇ ve htaꞈ g'a shiˍ taˇ shuˉ, chaw ca hoˆ la ve, iˉ mvuhˇ lawˬ hk'a biˇ cawˬ k'oˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Eˇliˇshehˇ ve awˬ taꞈ pehˇ kawˆ jaˇ. Eˇliˇshehˇ k'oˆ ve, Taˇ hkawˇ, ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve yoˬ, aꞈ kehˉ maˇ k'oˆ ve, hk'aˬ le k'oˆ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh mehˆ shiˍ hpaw tcuh htaˇ, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ miˍ iˉ mvuhˇ awˬ ha hk'a biˇ cawˬ k'oˍ ve g'a mawˬ htaˇ, yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ sha la ve k'o, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ maˇ maˍ laˇ ve ceh yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ G'uiˬsha ve maꞈ bvuhˬ maꞈ cuˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, taˇ kawˆ. Hk'aˬ hk'e ve g'a tawˍ daꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ kawˆ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laˬ tuˬ ve 24 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'awꞈ nyi hk'a gaˬ g'a gaˬ la peuˬ. 366 nyi awˬ hk'aw lo hk'awꞈ nyi poˬ k'ai-oˬ mehˍ. 310 nyi cawˬ taˍ sheˍ ve, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve htawˇ kaꞈ, taˇ kawˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Taˇ kawˆ, taˇ dawˇ haˍ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve hk'a biˇ cawˬ ve k'o lehˬ, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Zuhꞈ muiˉ k'a taˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ hoˆ beh taˍ laˇ ve pa taw, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ tawꞈ ma awˬ hpfuhˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve hk'e, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo g'a hk'awꞈ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ baˬ lo maˇ tawˆ-e hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh ha lehˬ k'a chehˇ taˍ ve kaꞈ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve hk'a te hk'a dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ. Naˬ ve chaw htaꞈ k'o chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ. Meuꞈ ve chaw htaꞈ k'o caˍ laˇ tawˆ laˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw k'o dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve ha lehˬ dawˇ sha ve, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve nyi ma pfuhˇ puiˉ ve awˬ bon leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve, kanˉ te kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon g'a gu g'a te ve hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.